Pangalan? Oo. Ito nanay, oh. Tapos anong ilalagay mo? From red. Ano yung susulat mo? Ano sasabihin mo kay nanay? Sulat mo. I love you, nanay. Oo, ikaw. Yay. Tapos ilalagay daw doon, anak. Itutusok. Okay na. Okay na yun, bigay mo kay ate. Tapos siya magtutusok. Tapos, Ikaw na magtusok. Kapit. Doon ka, doon. Yan. Kahit saan. Dito sa ano. Sige anak, diyan ka na anak. Tusok mo na anak. Sige, tusok pa. Tusok. Yan. Sige. Push. Yan. Okay na yan. Oh, picture. Tingin dito.